He, hayi mntakaba, akumandi. Mna ndisebenza ndodwa apha, uyivile yena into ayenzayo. Umamele izinto zakhe ngoba kaloku ufundile. Yeyivile. Suse zinto ndiyathetha. Hayi, ndizawuthini oko ndithetha ndodwa, oko ndiyayiqaphela le nto uba awuva wena oko wabanalebubhaxa. Hayi, phofu bhelekazi wena uvile uba kuthiwa unyana wekumkani uzisa uxolo kaloku lo kazamaxolo uphantsi phezulu ukhangelana nawe mntakabawo, kuthiwa uthi nje ufuna ukukubona. Ufuna Ufuna ube nje ukubona. Ke mama, ndithi uqala uthethe ngalo mselo lo nyana kakumkani. Hayi, Xesana, wena uyakuthanda. Wena uyibona loo nto uyakuthanda? Uyakuthanda ivile mntanam. Wena mama uvale nje amehlo imali yasenkosini. Khona into engela? Yeza. Nxiba. Nxiba ntoni? Nxiba isikeyiti, awuziboni uba wena undiliseka wena xa usijongile umhle? Yho, ndimhle kangaka mama. Hayi mani, kuzongena unyana kakumkani. Nxiba, uzise uxolo uyafika. Oh. Khawulezisa. Loo nto ke ngokuthi manditshintshe neempahla zam kuba kusiza unyana kakumkani. Yho, waziqhelisa into embi mntanam yokuthetha kuthethwa. Khawusukume uhlale phaa, azohlala esitulweni. Mama, uvakele Oh. usiza. Kaloku wena uyamamela kulo mzi wakho. Awuthuli, yokuba nomlomo omkhulu. Nditsha, ndimhle. Uzobona wena na mama, Hayi, okanye uzobona uzobona uba uzobona bani? Ndingumama kamakoti, ndimhle na? Yho, usavuya. Oh. Hey. Molweni, molweni, molweni bamhlabeni. Hey, ewe Faku. Kunjani madlabeni? Hey, ndiyaphila siqhelekazi unjani wena? Ah, kuhle madlabeni. Hey. Kuhle madlabeni. Awulwana ngezandla. Kuhle madlabeni. Ngiyakubona. Ewe, noxa wena ke thina singaba bantu bezi zifo. Eh, madlabeni. Eziswekile. Eh. Ewe, nyana. Badala kaloku. Hayi, iminyaka yami. Badala kaloku. Eh. Nyana, mandike ndilungise into ubuhlale nokungasoze ude uhlale sinje situla kuyombeko le. Oh, okay, okay. Ewe, nyana, eh. Ukuba ubhele kodwa madlabeni. Nyana. Hey. Ndivusela amanxeba, nyana. Eh. Hey. Laa nto indala. Laa nto indala. Akakajiki ungahlala. Ndiyabulela, ndiyabulela madlabeni. Akakajiki kwaye kubonakala ngathi uzimisele ukutshintsha. Ndiyabulela. Waye kubonakala ngathi uzimisele ukutshintsha uDlamini. Ivele nyana, eyi, eyi, eyi. Madlabeni. Phatha phuthu apele xa ndicinga. Madlabeni. Oh, afanekisa. Kodwa ke ngiyethemba mani umveli nqangi uzawungenelela. Madlabeni. Ngoba uqamatayo kukho. Madlabeni. Kudla ngothiwa imfene ungayikhupha ehlathini madlamini. Kodwa ihlathi soze ukhuphe imfene. Cebisa ke madlamini njengelityendyana ndithi nika idolo ukutya kwalo. Hayi. Umbize Hayi. ngegama. Hayi, ndizothandaza. Madlamini. Hayi, ndizothandaza. Hayi, yabona kule situation ndinyanzelekile uba mandithandaze. Madlamini. Ewe, hayi, ndinyanzelekile. Nonwabile ntombi, qumqum intle. Oh, kaloku. Ebehlele esibelekweni sikabani. Hayi, madlamini, igqaba liwe likude nomthi wakho. Tu, tu, tu. Ndazala, ndazala pha. Qha ke wena ke nyana ke, uyeke nje into yobana wena ngqondo. Ewe, mani. Umvundla seyindlela. Ewe, hayi uyise wena. Hayi, madlamini, noko kuleyo angekhe ndingqine. Hayi, hayi. Andingekhe, madlamini. Hayi. Ixhayithile intombi. Ke phofu kuthiwa hlala nomntu ozomazi. Koko ke hayi shem, akubanga kakhulu kona. Qha zikhona iimeko wena ovele ubone uba, eyi, ivile nkosi. Hayi, ndiyathemba, Ibe madlamini. liswekile. Iyawuba yinkosikazi yam, madlamini, iyawutshintsha loo nto, iyawuphela loo nto. Eyi, siyabulela ke nyana noko wethu mani ubona wena ufika uzosibona. Madlamini. Ubuphi kakade? Hey Madlamini, ndingapha eMelika. Wayitshilo Ah, utata eMelika. uFaku, wayethethile. He, kasiba wenzelwa ntoni umntu waseMelika yokudla? Nkosi yam, kaloku thina sibaba. Hayi Madlamini, ungazihluphi. Ungazihluphi Madlamini, amanzi nje ndisisunxano. Noko ndize ndingxamile ngapha Madlamini, ndibaleka. Andikayokroba nasekhaya. Ithi yona ngeke Hayi. isuse unxano. Amanzi Madlamini. Oh, kanti nina ningabantwana bejusi. Uyivile mama uyithenga ijusi. Eyi madoda. Hayi Madlamini, noko Madlamini. Hayi Madlamini, amanzi nje Madlamini. Oh, hayi ke. Ndiyakuva. Ayi, Ulele. mandinishiye. Ngiyethemba loba incoko yenu izawuba ntle. Hayi Madlamini. Hey. Hayi bo. Khawugcina umama bakho kulomfundeni. Ndibona tata. Molo, unjani kodwa? Ndinjani ngoJobe? Umhle, wonwabile, uphilile. Ndonwabile. Cina njalo. Ndibona njalo tata. Ucinga wena intliziyo wayishaye yophukile yonwabile namhlanje. Ngoba ubukho bakho apha buvusela nje amanxeba. Njani imvi ngoku? Njani? Wow. Did we talk about this evening? Iwasekokubuya ndikhumtshayela wena. Kuba kaloku uvela phi eMelika? Evi, I came all the way. I took a flight yesterday so that I can come, talk with you, fix things with you. I've been Better saying than this our multiple times with you, numerous times I've been talking with you. Bhetele uba wena you took a flight. Wena sowuvela uhamba ngeflight. Uzosichomela thina kuba singahambi ngeflight. There you go again. Kunjalo wahlala ufuna ukwenza mna ndijonge ingathi ndingumntombi. Hayi kodwa kulungile. Have it your way. Kaloku wena ungunyana kabani? Kakumkani. Ivile, can you let the past rest? Ezidlule zidlulile. Yazi, kwakumele uba ndim. Kodwa wena wakhetha umithisa abantu uNomo. Ndiyaxolisa. It should have been me. Ndiyaxolisa. I am deeply sorry. I've been saying that to you multiple times. Ndiyaxolisa. Ndandishushu. Yazi, awunokwazi ukulungisa into eyenzekayo. I'm willing. Awunokwazi. Wena udliwa sisazela wena. Yiloo nto ulapha ekhaya. Udliwa sisazela sakho sokushiya intliziyo yam yophukile kwiminyaka eyadlulayo. Ivile. Ah, mamela. Cela uhambe ekhaya. No, Ivile. Ufuna ntoni Please, ngoku let's talk about this, babe. kumzi wehlwempu? Ufuna ntoni? I want to talk with you. Khawuphume ekhaya mfondini. You know, we belong together. Phuma ekhaya. Ziprofeto ezi. Profetho. Ivile mntanam. Ah, mama. Hayi, ayilohlobo lokuthetha lo. Ndithanda ufuna undikhuza mna kodwa ingathi ndenza into erongo. Nkosi yam. Eyi, awukhathali. Ndiyabulela, Madlamini. Ndiyabulela, Madlamini. Yazi mama, mama wazi uba kwenzeka ntoni. Futhi you will never understand into yoba kwenzeka ntoni. He, udala ndakuxelela nje uba soyi-two siyefana nam kwabanje kum. Kwabanje. Azifani mama izitori zethu. Thina we once fell in love. Yaphula Kudala intliziyo yakhe. Madlamini ndithetha noIvile ndixolisa. Thula, usathetha mna ngoku kusekhaya. Ntombazana awuzukukhumsheka uthetha nam. Uyayazi nawe loo nto. Mama, I'm done. Andifuni ukumtshata uze soxoxa. Ake mlungu Ndibuyele kuNomhle. Mna andinoba yinto yokuncamela mna. Ngobani? Ube ndilosazela. Yeka ufuna imali mama. Yeka ufuna imali emizini. Thetha nam. Hayi, suka. Ivile. Ncede. Mama wakho lona. Ncede. He, uyivile uthi ndifuna imali. Madlamini. Uyivile undithatha kanjani nyana? Uthi ndifuna imali uyivile. Ndiyaxolisa Madlamini. Ngendingazanga apha. Hayi nyana, wenze into entle wena Nkosi. Qha kuyilaa nto bendiyithetha uba ewe, uvudluzeke indlela. Nayo ndiyithethile. Kudala ndithetha noIvile Madlamini. Kudala ndithetha noIvile. Hayi, I even took a flight so that I could make time to talk with her, fix things with her. ma ke nyana, umane undishiya kancinci. Hayi Madlamini, Andikuva andazi mna ndenze njani. ngoku. Kudala ndithetha noIvile. Ugqibothetha apha kum. Andikuvanga nangoku sithini, ngoku uthetha ngolwimi lwasemzini. Madlamini, I took a flight. Ndikhwele inqwelomoya. Ndentsixa ndakwenu kuba ndisilungiselele uzothetha no-Iviwe silungise iinto zethu. Yimali enyani uthe yintoni ke ngesilungu? Iflight, Madlamini, aeroplane, inqwelomoya laa nto iva. Flight. Awele ukukhwela nam loo nto ngenye. Hayi, sukhathazeka nyana. Ndizawuthetha nam no-Ivile. Ivile nanini na? Nasi soze mna ndizalwe ngu-Ivile nanini na? Ivile ndawuthini ekhaya, Madlamini? Ndawuthini ekuhlaleni? Ndawuthini apho ndisuka khoyo? Ndisaziwa ndizotshata, ndizothatha unkosikazi. Hayi, uzotshata. Uzotshata no-Ivile lo. My colleagues wish me luck. Bazothini abahlobo bam? Uzawuthini uProfessor Lightning, Madlamini? Hayi, ndizothetha no-Ivile nyana. Ndizothetha. Kunyanzelekile. Ndiyacela, Madlamini. Ndithembele kuwe, Madlamini. Hayi, beke lonke ithemba lakho kuwe. Beke lonke. Hayi, Madlamini, andisazi. Hayi, khululeka nyana. Sizolungisa yonke le nto. Madlamini, manditsibe bendicinga uba ukuza kwam apha kwawulungisa izinto. Umoya wam wonakele, udandathekile, kudala thetha no-Ivile. Ivile ndisuka naye, Madlamini. Ndikhule naye, ndithandana naye. Oh, yiyo le nto imphatha ngomsi. He, uthi na unyana? Ukhule uthandana naye? Madlamini, sisakhula. Sisafunda eLower Gwadu, ezantsi. Ndithandene no-Ivile. Ndathandana naye kwamabanga amakhulu. Kwakuwe Ivile azenza ngathi akakufuni, ungathi uyanyanzelwa kule nto, uyazenzisa. Ndamosha ngomhla wematriki, Madlamini. Ndalala nalo nominxa ndinxilile. Unomhle? Unomhle. Sukela ngaloo mini uIvile zange aphinda ndifunde, kudala ndithetha naye. Nguye uIvile wayefuna isisu sam, ndimxelele andinokwazi, ndisemncinci, ngampazamo zam njengamntana, ndiyikwekwe. Ndaphazama. Ndiyindoda ngoku, Madlamini. Ndifuna ulungisa izinto nam. And izinto ziyaxolelwa. Ziyaxolelwa nyani izinto. Uthi kaloku uYesu encwadini yakhe emlomo ubomvu, uthi nokuba zinjengegazi, zibomvu njengegazi, uyozihlamba yena sibe mhlophe. Thina kutheni singazuxolela ke ngoku? Hayi, ndizothetha no-Ivile. Dala, Madlamini, ndithandaza. Ziziprofeto ezi zenziweyo. Ewe nyana. Iinkonde zikhethe uIvile. Kwaye nam ndiyabona uba uyamthanda uIvile, uzimisele naye. Hayi, ndizotshatela kuwe lo mntana. Hayi, kunyanzelekile, akanakwa-choice. Uzotshatela kuwe. Madlamini, ndithembele kuwe, Madlamini. Madlamini, njengoba benditshilo. Ndithe tsixa ndakayofika phaa ekhaya. Hayi, khululeke. Ndakuswazwa ngamafama. Hayi, akomkhozi le soze iphume, sobe ndithi vo. Bendawucela noko wena. Ndithi tsixa ndikhe ndibaleke. Ndiyakucela, Madlamini, uthethe no-Ivile. Hayi, ndizawuthetha naye. Ndiyakucela, Madlamini, uthethe no-Ivile. Ndithembele kuwe, Madlamini. Ndithembele kuwe, Madlamini. Ndizothetha no-Ivile nyana, Cela, Madlamini, uthethe no-Ivile. Ndizothetha nyana, ndizawuthetha. Njengoba ndisithi andinanto. Ndilibhada nje, ndihamba ndijacula. Hayi, ndizawuthetha naye. Ndiyacela, Madlamini, ndithembele kuwe. Hayi, ndizothetha naye nyana.